mod i wedi mwynhau Ryc gan Lleici Ffleur Jones gymaint ac wedi gofyn i'r lleill plis gawn ni fynd i'w holi hi ar gyfer colli'r plot. Draw a fi i Ben Llŷn am y tro cyntaf ers Covid i gartre Lleici yn Nefyn. A dyma i chi beth o'r sgwrs. Dyma fi anghegin Lleici Ffleur Jones yn Nefyn. Diolch am y baned, hyfryd. Felly, fan hyn fyddi ti'n sgwennu? Nac, fel arfer, dwi'n bach ddiog illa. Ar y gwely dwi fel arfer, mynd ar laptop i fyny efo fi llofft. Ne, weithiau'n tu mam a dat, os dwi'n mynd ar plant yno i gael ei gwarchod, illa neu mynd ar laptop efo fi i sgwennu fanna. Un peth sy'n amlwg ond y tu ar gegin ydy bod gen ti blant. Ia, mae beth nhw bod man yma. Mae di oed nhw? Mae Llew yn 8 ac Eilan 4. Dyn mae hi newydd gychwyn ysgol llawn amser rwan. Felly gei di fwy amser i sgwennu? Ia, dyna dwi'n obeithio, dyna di'r gobaith. Ia. Pa mor hawdd oedd i sgwennu efo plant oedd yna gwybod lle? Andros anodd, dwi'n mynd ar sut mae rhain gwneud, dwi'n gwir, efo plant bach. Doedd Eilan yn mynd i nillau gael ei gwarchod efo fi o fi drwy'r redag lle. A wedyn, o'n i hefo hi yn pnawn, a deudwch bod mynd i gwely tua 8 a nad i 8. Ac o'n i'n cysgu ar soffer pen naw. Wedyn, ar adegau pan o'n i'n medru cael rhywun i warchod fel arfer, so ni wrthi drwy dydd o 9 dan 5 llyn sgwennu, da. Heb stopio o gwbl? Wel, i ryw freg bach amser cinio, lle. Ond felly o'n i'n dueddol o wneud. Dwi'n mynd i dda iawn am weithiau gyda'r nos, de. Dwi'n well gan ei weithio yn bora. Wel, ti wedi llwyddo'n rhyfeddol efo Ryc, achos dwi wedi chanmol i'r Cymyra, a dwi wedi dod â copi o'n papur bro ni, llygad y dyd, i ti'n cael gweld pethau neis dwi wedi deud amdano chdi. Geidio wedyn. Ond, im Ryc oedd y nofel gyntaf di na ci? Na, ci. Ond nes i wneud nofel fer. Fel rhan o Nghwrs Ma, nes i wneud sgwennu creadigol Mangor. Dyn nes i sgwennu Eis Cream y fanno. Dyn efo honno nes i ennill Coron yr Urdd nôl yn 2009 wan, a 12 mlynedd ys hynny. A wedyn, fes i ddigon lwcus Maret, oedd yn gweithio i wasg Gwynedd ar y pryd, yn gofyn sy'n ei licio sgwennu nofel, wedyn mi ddoth Twll Bach y Clo. A wedyn, mi fydd na dipyn o gap wedyn, efo'r ddau plant, a wedyn Ryc wan sawl blwyddyn yn ddiweddarach. Dwi'n cofio mwynhau Twll Bach y Clo am nadwy, ond oedd honno'n sgannach nofel doedd? Oedd y pwnc chydig bach sgafnach, dwi'n meddwl doedd stori am deulu oedd yn ddigatra, di gweld tŷ gwag a di penderfynu mynd yno i sgwtio a mi oedd perchnogion y tŷ i ffwrdd yn Awstralia ar y pryd ac yn dod yn ôl a gweld y teulu'n byw yn ei tŷ yno. Dyn o'r bach o ryw gomedi oedd y ddau deulu'n byw fe'i gilydd. Wedyn, mae pwnc hon, o'n eisiau gwneud bach ydig bach fwy difrifol. Dwi'n mwynhau rhaglenni detectif ar y bethau felly. Dyna ni fan dyna oedd bwriad troma hynny, bach ydig bach fwy difrifol allan. Pa mor anodd ydi, achos efo nofel fel hon, nofel detectif mewn ffordd, ti angen strwythyr dwyt, ti angen cynllunio, ond wyt ti'n cynllunio? Dydw i'm y person gorau, dydw i ddim yn cynllunio. Mi oedd rhaid gwneud rhyw fath o gynllun ar y dechrau i rywun drio cael nawdd doedd yn y cyngor llyfrau, lle. So maen nhw isio rhyw syniad lle mae'r nofel yn mynd. Ond dwi'n i'm pa mor agos nes i sticio at y cynllun hwnnw. Dwi'n dueddol o weld mae'r cymeriadau mynd ar stori. Do'n i'm yn gwybod, pan gychwynnis i'r nofel, do'n i'm yn gwybod sut oedd hi'n gorffan, de. A do'n i'm yn gwybod pwy oedd yn gyfrifol, lle. Tan i mi gyrraedd wrth i'r nofel fynd yn ei blaen, de. A dyna pam da ni fel darllenwyr hefyd yn mynd, argol! Bosib iawn, achos do'n i'm yn gwybod yn un. Wel, mae'n gweithio, achos ti'n meddwl bod ti'n nabod cymeriad ac yn sydu reit. Ti'n mynd nôl ymlaen i'r gorffennol a'r presennol, dweud? Yndw, ie. Mi oedd rai checio fo hynny, da ni'n ffeindio'n hun yn gorfod mynd yn ôl, a nes i wneud dyddio Meinir Pearce Jones yn helpu i olygu tuag at y diwedd. A nath i awgrymu gwneud dabl hefo
rhif a tudalena be sy'n digwydd, chos dwi'n rhoi dyddiadau ar flwyddyn a falle. Dyn o'n i medru sbio nôl ar y tabl a gweld o trio gweithio pethau allan, lle ond o honna'n job. Trwy mynd yn ôl cymlaen. Mae hwnna'n syniad ac yn dip da iawn. Dwi erioed i gwneud yna. Na. Mi ddylwn ni, mae'n siwr. O, ni ffeindio fan oedd o'n help da, nanti. Mynd wrth fynd drwyddi o dechrau lle nodi ar dudalen a pethau fel fatha oed y cymeriadau fyd. Mae hynny'n job weithiau dydy, os di rhywun yn mynd yn ôl mewn amser. Cos di pethau'n taro deuddeg lle. Felly, o ti'n sgwennu llifo wrth gwrs pan o ti'n cael cyfle, faint o amser gymodd i sgwennu hon? Cos mae'n slaff o nofel. Sawl blwyddyn dwi'n meddwl. Nes i basio'r dyddiad gwreiddiol, dwi'n siwr. Dwi'n trio meddwl, mae'n siwr bod dwi'n cymryd rhyw 2 blynedd. A dwi'n ddrwg, dwi'n gwneud chunk ohoni hi am dipyn chydig fisoedd, dydwch. A wedyn a'i gadael i wedyn. A wedyn gorau atgoffa'n hun o'r cymeriadau wedyn, lle. So hynny'n, dwi'n gwneud chunks ar y tro, lle. Dwi'n mor falch bod ti wedi cymryd lot amser i'w sgwennu hi, achos mae gen ti bobl fatha'r Manon Steffana sydd jyst yn sgwennu pethau mewn pythefnos. A dwi'n cymryd, is i sgwennu nofel ydy. Ond mae'n ei werth o'n di. Yndi. Mae o waith, dydy. Da rhywun yn mynd sylweddoli. Chos dyna ni wedi dweud pan o'n i'n coleg, o'n eisiau sgwennu nofel erioed i gwneud o blaen. A nofel fer oedd y gyntaf ni sgwennu, ond mae ar feddwl rhywun drwy'r redag, dydy, o pethau lle. Diolch yn rhywbeth fydda rhywun, dwi'n gwybod, wneud yn ar chwarae bach, lle, dwi'n gwybod. Lle mae ryg, di cymryd chunk y dy fywyd di? A oherwydd Covid, ych ti'n lansio hynna dda'n clwb rygbi? Na, ddo. Ia, dwi'n un ddrwg, dwi fod i wneud chydig bach mwy o waith ar yr cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n mynd fwy cyfrifiadur, ddylwn ni roi mwy o sylw i fi'n hun illa ar Facebook a rhywbeth o felly. Mae'n siŵr bod hynna'n dod yn anodd, cos ti'n berson reit swil. Ynddo mi. Efo rhywbethau fel yma, dwi'n mynd yn ofnadwy yn nerfus. Os da ni'n cofio pan mae'n illus i'r goron, o'n i'n poeni mwy am y cyfweliadau ar ôl, so ni'n gwybod rhaid mi fynd i'r stiwdio wan i gael yng nghyfweld ar papurau newydd a falle dwi'n mynd yn swp sal. Ti'n mynd sal wan? Na, dwi'n ala fan, dwi'n mlacio rhwng bach fan. Go dda. Reit, gannau ystynna chdi fan hyn. O ia. Mae'r clawr ar enw, neu chdi fel bod i'n nofel am rygbi, ond dydy ddim na chdi. Na, di. Dwi'n meddwl am ond rhyw un benod tuag at ddiwedd y nofel lle mae yna sôn am chwarae rygbi o gwbl. Mae'r stori'n cylchdroi o gwmpas tîm rygbi lle dychmygol Aberysgo. A wedyn dilyn yr cymeriadau a'i teuluodd nhw. Wedyn y apel, y chwaraewyr oedd yn hytrach na'r gêm. Ar wags, ia. O ia, ynddo. O reit ti'n neud rhywfaint ymchwil i'r rygbi? Nes i'n ymchwilio, ond mae Gafin yn dipyn o fan o'r rygbi wedyn, oedd o'n dall efo rheola rhyw bethau felly. Wedyn o'n i'n gyrru negas i dat pob un o hyn yn gwybod efo faint oedd yn sgrym a rhyw bethau felly. Gafin, dy dŵr di de? Ia. Wedyn, dwi'n dall bod o'n dysgu bod yn blismon? Yndi. Newydd gael ei arholiad ola ddoe, a wedyn maen nhw'n cael y pass out, felly mae hwnnw mis nesaf. Felly, oedd o'n handi ar gyfer ymchwil ar gyfer y stwff heddlu? Wel, ie, mi gafodd o i benodi. O'n i wedi cychwyn y nofel cyn iddo fo gael ei benodi, lle. Ond dwi'n meddwl mod i wedi holi llawer amdano fo i fod yn berffaith. Dydy am di darllen i chwaith, gyfer chwaith yn ei ddolwen iddo fo i darllen i. Di am di darllen? Na, ddo. Do. Ond mi fydd o'n handi os ti... Ti rhyw ffansi wneud dilyniant? Mae yna bosibilrwydd oes. Ia, mysa fan handi iawn efo'r ail, mysa. Bysa, achos o'n i'n dwi'n yn gwybod os ydy'r stwff heddlu di yn gywir neu beidio mae rai bod o. Wel, ges i help Rhys Tudur, mae o'r cyngor tren efyn. Mae gen i olygfeydd yn y llys. Fydd o reit da chwarae teg yn helpu fi jicio bod pethau'n gywir o ran yr ochr hynna, lle de. Pethau felly'n cymryd amser ydyn? Yndyn.
Okay. Rei. Ti'n dweud bod ti ddim yn cynllunio? Ond o ran y cymeriadau, o ti wedi gweithio heini allan gynta? Neu wyt ti'n darganfod nhw wrth fynd yn ymlaen? Dwi'n meddwl na cychwyn hefo'r cymeriadau nes i o hynny yn rhan o'r cynllun o'n i wedi wneud. Y prif gymeriadau o'n isio. Dyna fyd a rhywun yn rhoi sylw i bob aelod o'r tîm rygbi nawr. Wedyn o raid dewis ambell un i ganolbwyntio yn nhw. Wedyn felly gychwynnes i hefo'r cymeriadau gweld y berthynas heini fo'i gilydd. A nes di ffindio bod ti'n... Dim yn syrthio mewn cariad efo, ond yn closio at rei cymeriadau do ti'n wedi disgwyl closio at nhw, neu yn sylweddoli bod ti ddim wir yn licio cymeriad arall? Ie, mae yna rei cymeriadau. Dwi'n meddwl bod rhaid i chi fod yn licio rhywbeth am gymeriad oes, achos mae Beca yn y llyfr yma. Dydy mae'n dod drosodd yn ddynas neis iawn, ond mae rhywun yn gweld illa bod ambell beth di ffeithio hyn i hi yn y gorffennol sydd yn gwneud y person ydy, lle wedyn illa bod chi'n cydymdeimlo chdi bach wedyn. Dwi'n meddwl bod rhaid chi gael chdi bach o cydymdeimlo tuag at rhywun illa ydych chi'n mynd o'r hoff o'n nhw illa i wneud nhw'n gredadwy am hwnni dy. Ti di llwyddo wneud nhw'n gredadwy, ond problem efo'r nofel yma di, dwi'n eisiau gadael y gas allan o'r cwd. Felly, dyn ni'n methu trafod y cyfeiriadau'n iawn. Na, ie. Ond eto, ti'n dall bod gweddill colli'r plot yn darllen rhag wyt? Ie, dwi wedi cynnar y fe, dwi'n edrych ymlaen i gael gweld beth o farn. Dipyn o fraint. Ti'n nerfus? Mae'n dwi'n chydig bach, dwi'n gobeithio bod nhw'n mae'r rhy pethau, rhy gas efo fi. O, ti'n gwybod mod i licio i. Ond mae gen i un gwyn. Mae gen ti ormod oedd i fi, Iwan. Ie. Fel yda'r math oedd o'n llennydd dwi. Dwi'n gallu canolbwyntio'n hir iawn. A mae gen ti lot o ddynion efo enwa'n dechrau fo G. Mae gen ti Glyn, Griffith a Geth. O! O ti'n mynd i sylweddoli? Nes i meddwl am hynny na, ddo. O, dyla bod yda olygydd dwi'n sylwi, achos... Gorau sbio nôl, ddech chi wedyn i siecio bwyd. Ia, haros hynny, pa un di bryn fan hynny? Cos mi ddigwyddodd hynny efo fi, nes i wneud You Fy Ffrind o Nia a Non, ac oedd no fi'n drysu efo pa un oedd pa un. Da chi'n cael traffaith ffeindio enwau'r cymeriadau, ni'n ffeindio hynny? Ysdi be? Na, dwi'n wedi cael traffaith. Ond dwi'n meddwl bod gen ti ormod o obsesiwn o fel... Gafin, enw gŵr, de? Yna dyna, dylanwad Gafin. A dwi'n ffeindio, dwi eisiau trio meddwl am enwa. Fatha pobl dwi'n nabod yn iawn lle de, rhag awn i rywun feddwl mod i di pethau, bod y person yna'n dylanwadu yna falle. Dwi'n trio meddwl am enwa sydd ddim yn y teulu, a beth felly mae'n un job. Gawn i bechu rywun. O, dyna beth dwi'n neud. Dwi'n mynd ati i ddewis enwa'r teulu. O. Fel bod nhw'n cael bod mewn nofel. Di bwysig gymeriad nhw. O, diddorol. Gwahanol ffyrdd yn neud o. Oce. Sut ymateb ti di cael i'r hyd yma? Mae'n gwerthu'n dda o beth dwi'n ddallt. A dwi wedi bod yn cael rhyw gardiau drwy post. Ges i negas neis ofnadwy. Dwi'n ma'n cofio enw'r ddynas o'n biti. Yn dynas dwi ddim yn un habod o gwbl. Mae'n siŵr bod i'n ffeindio i ar Facebook. A di gyrru negas ffeind ofnadwy yn dweud bod i'n mwynhau'r nofel yn ofnadwy. Yr nofel o'r rhaid i ddarllen ys tro. Ac o'ch o'r teg, ie. Ond mae bethau bach fel yn godi cael ar rhywun dydy. O, sa bobl yn neud... Pan mae hynna'n digwydd, mae'n lloni dy galon a ti eisiau cario ymlaen i sgwennu, dweud? Oes. Felly, randawyr colli'r plot. Os ydych chi'n mwynhau nofel, please, newch chi gysylltu fe'r awdur a dweud. Wyt ti ar Twitter? Na, dw. Rhaid ti fynd, sti. Mond ar Facebook i fusnesur, beth a dwi'n meddwl rhaid yn byd yr un arno fo. Be mae rhaid dweud, dyle ti ddechrau tudalen ryc ar Facebook? Ia, dim hynny syniad. Cos nes i o grach y gwyll, tas o lot yn digwydd yna fo. Ie. Ond y pwynt, mae'r ffaith bod yna'n. O berig sa neb yn ymuno fo'r grŵp. So ni'n gwneud. Ond mi fysa'r ddynes yna'n gwneud beth.
Nedig tos ti'n mynd i wneud elyniant, wel ti'n gallu bwydo gwybodaeth, a wedyn ti just eisiau bobl siarad am y llyfr yma da ni de. Achos does am llawer o gyfle i farchnata yn Gymraeg. Wel, cos oedden ni fod i lansio hi efo'n gilydd oedd yn gutted. Ie. Sa di bod yn hwyl. Un cwestiwn arall de. Fes ti'n gweithio yng Nghanolfan ysgrifennu tŷ newydd yn do? Do. Dwi'n trio meddwl faint, mae fi yn yna am ryw 5 mlynedd. Wedyn mi oedd Gafin a fi, doedden ni'n efo'n gilydd ryw lawar, illa bod ni wedi efo'n gilydd ryw flwyddyn pan gymon i'r job, a mi o'na dyn dod efo'r swydd, ac o hynny di apelio. A mod i'n diddordeb mewn sgwennu, a ni'n meddwl dyna ni fel rai yno, a sgwennu llwyth. A coginio lot o'n efeith, wedyn y gofalu am rhai oedd yn dod yno, a mynd i'n hôl no station a rhyw bethau felly. Nes i'n sgwennu gymaint ac o'n i di feddwl y byswn i, da. Ond mi ddoth lle wedyn yn tŷ newydd oedd i gartre gyntaf o, lle. Yn tŷ newydd o'n i pan sgwennes i Twll Bach y Clo. O wel, ar ei hynna weithiau O, lle do. Felly, ges dim lot o amser i sgwennu na, ond garantid ges ti dy ysbrydoli. O, yn sicr, do. Ond mae gennau dipyn o feddwl o tŷ newydd. O'n i'n mynd ar lot o gyrsiau'n hun, cyrsiau'r urdd a rhywbeth o felly. Mae yn ysbrydoli rhywun, de. A bod yn ganol yr holl beth, a gymaint o bobl sy'n mynd yna wir yn mwynhau sgwennu, de. Mae o'n dylanwadu ar rhywun. Mae'r lle braf yn ydw. Sut fath o nofel... Dwi'n gwybod bod ti eisiau sgwennu dilyniant i hon, ond oes na ryw genre arall sa ti licio? Mae gen i dipyn o ddiddordeb mewn fath hanes illa de. Achos dwi'n licio sbio ar yr rhaglenni Hel Achau de. A dwi wedi bod yn meddwl sa hynny'n ddifyr illa sbio nôl i hanes rhywun yn y teulu illa a gweld fysa na waith efo beth felly fysa. Bysa. Ond dwi'n so beth felly na peli illa. Wel, dwi'n edrych ymlaen at ddarllen y dilyniant. Dwi'n edrych ymlaen at ddarllen y nofel hanesyddol. Be am blant? Ti'n sgwennu blant? Na, ydw. A mae hynny'n rhywbeth. Mae dad yn sôn ysblynyddoedd y dylion i fynd wneud llyfr a plant. A mae Gafin, mae o'n un da iawn am dynnu lluniau. Dyn eithon ni'n neud flynyddoedd yn ôl, o'n i'n gwneud congol plant yn y ffynon am gyfnod byr, lle. A straeon llew ag i bach smotiog. A wedyn, Dalmatians gyda ni'n gi, wedyn, a Gafin yn gwneud lluniau, wedyn, oedden ni wedi meddwl illa, sa hwnnw'n yn destun cyfrol bach illa, ond, ia. Mae hynny'n bosibilrwydd. Nes i gwarfod y Dalmatian. Oedd yn cyfarth. Oedd o yn cyfarth. Dipyn o ges yn ymwneud. Ynddi, Eve y Dalmatian dyna, a da ni'n mythrystau efo pobl ddiarth yn y tŷ, da. Mae di brathu llunas drws nesaf cyn heddiw. O, mae gen ti ddeunydd llyfr yn fanna, lle. Wel, diolch yn croeso. Diolch yn fawr. A pob bwc, da. Diolch yn fawr.